Dameni debata na sumuruk sia saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatan itu hata turpuk jamita sipa husor-husoron nirohata. Di mingguta sadarion minggu jubilate. Imana tersurat di buku ni si Yohanes bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sada sahatu ayat 10 alu. Yohanes 10 ayat 10 sada sahatu ayat 10 alu. Tapai hutihu madi bagasar rohat tadi. Parmahan na denggad doang guau. Di seaho parmahan na denggani do hosana. Humokop akka biru-biruna. Alai anggona niupan. Naso parmahasitutu. Naso napuna biru-birui. Dida pero badiat ditadik kodo biru-birui lao maporus gabe di soro badiati ma biru-birui jala di passerakon ai si pangagaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui au do parmahan nadenggan hutada doa kana diau jala ditadana sida doau songon amaina tumadda au jala au tumadda amain jala huseaho doho saku humokop biru-birui adonggo pe akka biru-biruku nasing naso siap baraon ikodoho doa kaito gihonoku tau tangi honon nasida do suaraku dumi gade sada punguan mai jala sada ma parmahan ala nyodo badi haholongi amai yau ala hulea kosaku asa jalokwi muse danga dong nama buati sianau sia lomokku doi huleon namar huaso doa umanga leon namar huaso doa umat jalo muse ima patik nahu jalo sia damang ido sahakna hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion ra nunga sude hita heamat jahat turpuhon. Pinomat nunga sude rahita heamat bege turpuhon. Termasuk turpuk nama cayarga manang ayat-ayat emas do turpuhon di hita halak Kristen. Jala ayat na dipatobal. Di turpuhon di dok Tuhan Yesus. Audo parmahan nadenggan. Akulah gembala yang baik. Sarupa do turpuk jamitat tasadarion. Doho turpuk epistel. Nata begenakin siap pesalme 20 ayat sada sahat wonom. Jahobado si parmahanau. Hamuna kadonga saha persiaon. Asau murah hita lau mangatusi padohan ni Tuhan Yesus nama dok audo parmahan nadenggan parjolo sahali iko jolo atusata do songo dia ulaon di parmahan songo dia parmahan nadenggan hamuna kadonga saha porseaon molo di Palestina ulaon naborat jala ulaon namaul situtudo namarmahan. Iko sarihonon ni parmahan
Japalan nalomak dohot aik natio hangoluan ni na pinarmahan na. Jadi akamanginang marasing go parmahan ni hitala Batak doho parmahan di Palestina. Molo parmahan di hitala Batak saido holam mabuka barani pinahani badilicingi tolu halibe sada-sada ba lausad diri manang natu dia. Anggo parmahan ni Palestina iko dijolo do parmahan ihutonon ni na pinarnahan na ima manak tu dia parmahani alani lo jado parmahan mangalului japalan nalomak dohot aik natio hanguluan ni na pinarmahan dijolo parmahan dang mangalicingi ulaon na paduahon lo jado nak parmahan mangalului aik natio buasa loja ala godanga sabalangi do tatusi do sabalangi holan mengharapkan hujan dari langit godangan tano di Palestina iya soi baik keturunan bagasma jadi kok hati-hati ay bolo marsigulu biru-biru latura baulo do gabi marguja panati akamanginang ikko mana do parmahan patongot to japalan nalomak dohot aik natio tu biru-biru na daksai holan japalan nalomak boy do lomak duhut-duhut alayadong duhut-duhuti nagade rasun nagade maralo tu siubeon ni biru-biru na daksai holan aik natio HP asar ribuaya dohot akan asing ikut terus do merjaga permahan aria doho borngin sia kabirak sia siamun sia jolo sia pudi termasuk sia gijak petir lao godak parmaran nanaing masuragehon akka biru-biri termasuk sia babia panoro di sapingi ikoloja do parmahanon mangubati madapol-dapol akka biru-biruna namar sahid termasuk mangopa biru-biru na soboy mardalan ibe. Akai masih bagian ulaon ni parmahan di Palestina. Alayang go parmahan na sohasiai danga pala di parduli honi. Saema satabi bahola susu ni biru-biru do nariko di bana dohot ibulu ni biru-biru. Danga pala dia turehon manang nasongo dia marniang aka biru-biru neng. Porlu ibana ikon ibana mok alay marhacit-tacit akabirubi alayang go Tuhan Yesus daksongoni radero Tuhan Yesus manarihon majaga mabuan patongot ton akabirubiruna tujapalan nalomak jala diturpuk tau di dok di seaho dope hosana di seaho Tuhan Yesus parmahan nadenggar rohaido hosana ngoluna lau paluahon akana pinarmahana hamuna kadonga saha porsiaon alani molo di dok Tuhan Yesus audo parmahan na denggar roha namar lapatan audo segala-galana disude akana hu parmahani disude ngoluni jolma boasa barani Tuhan Yesus madohi ala memang dakola manopa dakola mabait Tuhan Yesus daksongo kita jolma hola mabait di woto alayang go mangaramoti majaga mangawasi danga pala di pardulihon anggo Tuhan Yesus ibana manopa ibana menjamin keselamatan ngoluni akan atinopan hamuna kadonga saha porsiaon molo di dok Tuhan Yesus audo parmahan na denggar roha alani pos marohata nunga dijamin Tuhani masa depata ngolu-ngolu tasigano pari dohot akan arekoti dihita alani unang mataulahon unang gabe sombar minggu hita holan alana mga lului si panganon ikopos dorohata Tuhani manopahita Tuhani mabaik kita jaminon jagaon leanon ni Tuhanido akan arekot dihita alanya kamanginang molo di dok Tuhan Yesus audo parmahan na denggar roha jora mahita unang asal tapangan akaduhu-duhu nalomak di portibion boy doi gabi makorhon hamatean
di ngolutta tu akati kinanengro. Di poda 10 ayat 22 di dok. Debatado si baen pasu-pasu ni debatado ma baen mamora. Alani una kola nasal mamora gabi taula na menggadis ganja. Unang asa mamora gabi taula hop manako dohot aka korupsi. Alai tauloi madalan na pinatudu ni Tuhan Yesus di si mahita majapal. Na padua ho di ayat 10 pak nakididok hutadda dona diau jala ditadda nasida doau. Hutadda dona diau jala ditadda nasida doau. Lapatanna ditadda Tuhani doakan pinarmahan. Ditadda topana, ditadda goarra, diboto songo dia keadaan. Jala kapahapahananipe ditadda do Tuhanna, ditadda do parmahan. Heado lele ngau padita di sada inganan daerah perkebunan PTPN. Jadi godang ruas ni huriau satabia kamanginang parlobu. Godang golobu ni sada keluarga. Adong golobu ni sada keluarga sampai 100. Alai manak piga pelobu ni sada keluarga on margoar dedo lobu naon. Margoar. Adong go si bule. Adong si cantik manis. Adok si rara, si roro, si rere dohota kanasingi. Molo naing majo parmahanon bagoari lobunao doijo. Jalarodo. Iboto lobuodo na majodo manang naholan menegor contoh nati. Iboto lobuodo molo ijo parmahaniba na neng dapotonon natoribet tangan nasongono. Jadi ulo di tangan naong ngaok sira garam. Alai boleh boto lubod ang apala na medyo wasaro. Basay ro holan na songon na nina. Dohota kanasing. Jadi iboto parmahanod do goari lubunaw sada. Jala iboto lubodo parmahan na medyo ibana. Ayang gohala nasing go medyo dang roi. Nakpidok bule ina. Dohota kanasing dang rois. Alay molo parmahan nai maju manang nai dia pe parmahan nai itada idapoton. Molo naing maju sahali sudelo bunaing dang ko arabiat tong ijo. Sianu raksongonibe. Ngau tadda. Adonggo tadda. Di setabia kamanginang. Adonggo parlubu di daerah nahudohon guarra bajambi. Banguli pangulu motorra naro-aroaon bafitur matpungu sude lubunon. Alayang go motor nasing ipangulu go dang roy. Adong go musay parlubo sa tabi babulu yatu-hatu. Baro sude. Anggo kaleng-kaleng nasing go yatuk dang roy. Ikon na ido. Songonima majo mulu gudang. Jadi akamanginang di kolam pancing pesongonido. Ayo do contohna ibuka kolam pancing sehari masuk 20.000. Molo dapot dekeon bebas si buat betu jauh bukan ido. Ayang go holas sada 2 turu halak ko na mamatcingon jonok bebet deke. Alay molo nga pola 200 salak na makailon. Aung go tadda manang napirit manang na suara nasing. Bamarpungu sudah deke sa ngana morum sinasida bas song dapot tu. Basa ilo jak kasol mau mamacing dang adong dapot. Hape nga morum misana kadeke sudi. Jay manati tayo na hudokon. Ayang go holas sada 2 halak go pena makailu patot dapo atong. Alay dung ro 200 salak jol maun ngai pirit mananga hama manang nakale-kale ngatuk. Ngamarpungu sudah kadeke naon. Tu sa nganan. Silala murum na siday liamangan. Hape hita besape sadari uludang dapota. Lapatan na pinarmahanipe di boto suara ni namarmahanibana. Songonido Tuhan Yesus. Ditada Tuhan Yesus do akan pinarmahanna. Dakolang goara
alai ditadda songo dia kemauanna, aha pangiduan ni rohana, songo dia situasina, aha nariko di bada, diboto jaladi tadda akan apinar. Hamuna kadongan setiap saat dijauh Tuhan ido nang goarta, dijauh Tuhan ido goarta. Tibu manogo nai laobor hati tamat dapat tonak kau dauta. Alai jojoti taudang madiki wartai di jauh Tuhan Yesus. Ala ni godang yaka holso-holsota. Ala ni godang yaka saka rencanata. Ala gogonya ka musik di tonga-tonga ni bagasta. Jod dak tadigi. Jauh-jauh suara ni Tuhani. Setiap saat di sudetiki dohotinganan. Di jauh dipanggil. Diramoti Tuhan ido hita. Hamuna kadongan dia mana naik sido hononi terpuhot tu hita. Sudah do hita parmahan. Parmaha do parhalado tu akaruasna. Parmaha do natoras tu akayanakonna. Parmaha do akapemimpin tu akanani pimpinna. Parmaha do akanak siaka ngatu akanatino dohonna. Jadi jamitaku di huriau 7 bulan nasalpu. Hurok songono nakamanginang. Martibako nakanatoras tanajolo. Gagal lohita natoras nuaeng. Mabimbing, mangajari, marmahanya kayanak kota. Buasa gagal, rata-rata 12. Yanak ko ni sada keluarga najolo. Alay nakpe 12. Reta sude, aman sude, holas songono peibe namatay. Mangatus ya kayanak kona. Rata-rata 2 tolu halago yanak koni keluarga sonari alai stres jantungo kita manoguno-guna sida. Toho dia kamanginang sampai naik mudar tumata tong dang yulidat danak main. Sampai marmudar-mudar si malolong iba tong dang ibitangi honak kayanak kunwain. Angguna julu ya te. Deido holanin na natorasta tu hita. Bah, torlemas doate. Saunari bek kamu jo songono tidak danak teng. Lau si suku dadana hita. Kenapa bapak bikin kayak gini? Anggo masata na jolo. Ada orang di jolo ni natorasta. Patangin naunang go unak sempat bapak niba maniup sapu. Ido kamang. Patangin naunang go unak sempat bapak niba mangalopa. Ido bau ngaingon enak kali kalau bapak yang masak. Ido asahudo gagal lo hitana toras. Nuaik suku-sukun. Idia do kegagalan ni hitana toras. Nu ngajarak kita keluarga rak mangat do hotak kayana kotan muang. Ay si wino to manang nasa di hari mga danak ay sa jadila do masuk tu jabu sa jadila mo sa kaluar tuluar manang nong mga so binoto buwa mabay rap ay jam sa walas malap pemula bapak na tu jabu ate. Jadi ida sahudo akamanginang martibako na kanatoras na tulo gagal hita kanatoras nuay na jolo at orang di jolo niya kanatoras ta hita. Ringkas do pehita martang yang habis mangam malam. Saya perjolo do siya mulai na me ate tangyang nga me tawon. Basahat tu na papituho ay memang me do pe. Me tawon memang rak me go sudi ay na duduk do ate. Babaya ko kau mo sampai 12 bahasa me do pe. Jala molo sidung mangas malam molo hudul pe bapak ni bay tikari ay martikar ro pe dadatu ngonggo pe na marmeja hitaon salile kudul pe bapak ni bay si bekko kudul li bang sei siate datung barani do pe torlau mu se martedangi isi do molo hudul bapak ni bay tikaro berarti na naik sidang mau nate jala memang malodo na torasta na julu. Saya julu sidung mangat do dipaingot ya anak kona. Ido ayang gungwaing mangat pidak dana itu jang. HP gari porak penama sadang itebak namangan. Anggo kanatoras na juli botoro imeda. Ay songono ko songono nate.
Unak songoni hoamak bau roham. Isi do hita di paingon. Basidungi martangyang majahayat do hotak kanasing. Patohoro memang marperbue do iya tiak kamanginang. Ay tato 70 menajulu mangarato hita alak Batak tu Jakarta do hotu Kalimantan tu Irian Jaya do hotu tu dia do Australia. Basay do holan olak ni belawat diantara te. Nak pesotarida ba makuling kapali beidada. Naung ibereng anak kimay molo sa ibereng bay berek todina kan hiray do. Hola borha yanakon na tu pangaratu at tunadaw. Posdorhan inatoras. Dang mahuwe yanak okih. Dokter pengarui. Ala memang nga merasa natoras. Nunga di pasahatiba na kasirama-sirama jiwa kaya gamat kaya anak. Setiap malam majahatan ni debata. Setiap malam martangyang. Banuaeng hola tujang sepelawi anak kota terlebak mula aku. Jantungon na wasa jantungon ibada. Songon na terlebak mulak si melati. Sia dia sia jangsen ama. Apala tujang senodolau jantungo kita agu. HP anak konina toras tada jolo. Tu Maluku tu dia tu Papua lao. Dang bohana toras si pos dorohana. HP hita. Ira sahuru akamanginang. Martibak ko na kanatoras tada jolo gagal hita. Molo diturpuhod ditadda Tuhan Yesus na pinarmahan na. Ditadda na pinarmahan na yanak Tuhan Yesus. Songo parmahan na dengan. Bahitaon. Tulu pe anak kota ngasi patah salamat jauh hita kan. Dia na ise dah ho. Tulu pe soningok begwarra. Ngagudang na toras. Danga palay luluy be yanakon na jam 11 malam. Manang naungi kamar modom. Manang na di warnet. Manang na si pangopatad dang iparduli hobbe. Godang go hita na toras danga pala piga pe hitaon. Naulo mamudai mangajari. Nakpe salah yanakon na. Ira saudok nak kejadian kamangin nak sotungi takut pamuau haluar minggu non. Basa gagal na toras nungai ngi Muhammad berarti mak tohoro. Jago dak kana toras na julu. Jago. Teratur sudah. Suak selangon na julu. Bapaling magadong dohot sotul ati. Sotul. Bau ngai ngomi pangsi penilya tidak danak ihaisai sate. Molo mamotong manuk omak ni menajulu sehari sarto ngataon bay penajulu rodo tulangga. Hola tikimangat tulango doho omak ni ba ay gaya kay bere sudi nga ngamangan nakini na naisuru do ibalaw marmiami tubona ni mobian. Unang apala hurangan no siya langonon. Dahil kamanginang tapotong jomana nuaing ipiliti. Jadi gudang ko kagagalata. Parmahad do hita. Hita ro dipilih di jauh Tuhani ula-ulana marmahani natinopani debata di Portibio. Jala di do diturpuk taon. Gudang go peaka biru-biru kunaso masuk tubara. Lapatan na gudang go peaka biru-biru ni debata tugas tanang mangarahon asa mulat nasida tulaul lomoni rohani debata tugas tajak kamanginang. Jadi sudah hitau ni ko parmahad do hita tugas ta para rato barita ni Tuhani manogi hon nasida mulak molo makata hita roh dongan beko dohot kita marseding manogunogu nasida pinomak madok songonon isom mabelgani pasu-pasu ni Tuhani. Ay molo tadok songo ni turong atta ay namanogi hodong atta ido hita nang madok mauliate tu debata isom mapasu-pasu ni Tuhani unak say holan anak iman tahatai molo pasu pang dongan alay tadok nang guari Tuhani isom maholong ni Tuhani di tonga-tonga ni keluargana manang dia hita maringanan dak pola say komerlujung-lujung kita mabuat bibelot tu jangsen roha muga bihalak Kristen dak pola alay marhite pakkateota Om pasu-pasu ni Tuhani na gumudang dinggulunani. Teruli las dorohani halak na mabigi. Alanya kamanginang borhak mahita. Mga lului biru-biru ni dewata na marserak. Na sopungudo penuaing dihadang. Diulaw-law mo ni rohani dewata. Amen martanyang mahita.
Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate Tuhan. Nunga dipakulingi ho kami marhiti hatam na dadiyay. Suatu mahatami itu bagasar roarot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagadigugu tukos sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngulu-ngulu nami itu akatikinan yang ro. Nak tu akatikinan yang ro. Itu hatok tongko pesihol rohanami. Tok-tong matuhapa kulingi ngulu nami. Asa hatami nagadihad da ngabatabat di ngulu nami. Asa unang manibil hami siya dalam munasitongi. Ali tu hadebata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Di minggu nami sadariot tuhaku wa kami tu adopamu. Akka pardalanan ni ngulu nami. Keluarga nami nakuriam hakabipi. Asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni ngulu ni keluarga nami. Pada wakarsak, pada wabataba, pada parsahito sertonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan nakapasu-pasu silas ni roha dihan asa toktong las rohanam mamujiho nangakayana ko nakapahopu Tuhan nauk pinalumeho mu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bina sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida saluna molo di baga sa parsikolana kayana kon nami asiro hap Tuhan ramoti dongani na sida lau borhat do lau mulak sa parsikolana buka roha do pikiran na sida asa takas dia tu sinasida kaparsejarah na pinasahat ni guruna asa dong musela banasida na mga luli makaluja ho parbinotohani molo na mga luli karejo akayana kon nami Tuhan asiro ham sai patongo matuhan akaparkarejuan na ho bartu nasida bi asanggia do marolopolo marlas ni rohanang nasida mamuji pasangapoko molo naung dapok karejo petu hatta bay silas ni rohai asanggia merhitesian itu halam di terdana sida sido tolong atau kau matuhad dongan nami rakmian di tonga-tonganya kabagas nami baik nak kabagas nami tuha bagas silas ni roha dihami lumobi mamuji pasangat pokok pasu-pasu akan ahulahami di balia doh di huta asanggia merhitia kaulaun nami saha pasu-pasu itu tonga-tongani keluarga nami atau saha tutangam madang doktor dinami juluani hami Tuhan dia kadalan anak sidal nami. Juluani hami dia kaulaun anak siulaun nami. Juluani hami dia kapikiran anak si pikiran nami. Ulang luas sami mangalak kasomar donga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songonima Tuhan. Nang di nahutani hokami. Di warta tikting di tonga-tongani huriam. Las rohanami Tuhan. Dinani basa-basa homu sadadak danak bawa di tonga-tonga ni keluarga ni ruas ni huriam keluarga Ronald Hutajulu inang borusiagian asiro hatuha didak danak na pinalume homu di tonga-tonga ni keluarga nasida sai buri-buru magodang mai Tuhan iring-iring togu-togu asanggia musegade ruas na burjibana di ngoluna tu akatik kinanang ro pargugoy na toras asa margugo na toras manugunogu dak danai hobar tulomoni roham. Suak songonima Tuhan nang di periode na naik patu paun ni huriam HKBP Cibubur. Tu hari Kamis tanggal 25 April na naing ro. Asiro hap Tuhan saya patulus sakak rencana ni huriam patupa periode sasi. Jongjongi Tuhan ulaoni asa mardala doh dengan hobar tulomoni roham. Lea rohana masyatusan na masya holongan. Asa tok-tok sadahami Tuhan. Mamuji pasangat guar munadadiyay. Suak songonima Tuhan nang ragam miaka kegiatan pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Pertanyaan hari Selasa. Pertanyaan week na naik patupau di huriaon. Suak songon itu hap pertanyaan lansia. Doho pertanyaan remaja naposo hari Jumat na naengro. Asaho Tuhan nama jongjongi sudia karagam mi kegiatan naik patupau ni huriam. Asa merdala doho denggan pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugay huriam. Asa anggia sonak soharibu-ribu kami Tuhan marlas ni roh halumo bimamujiho. Suak songonima Tuhan nang pasca distrik na naik patupau ni distrik walu DKI Jakarta tuari marsugot. Homa Tuhan nama dongani sudia kana honaot tang tulau ni
Asaboy marpungo di sopo marpikir di bagasakai pasol las ni roha. Jalaboy mangihuton aka acara di mi acara. Mardala doho dengan sahat tunasinum. Suak songoni Tuhan nang rapok panitia ulang tahun pesta gotilon doho tahun okumene inklusif na naipatupaw ni huriam tuari na nangro. Jongjong itu harapoti sa mardala doho dengan ko Bartolomo ni Roham. Homa Tuhan nama jongjongi, nama nuturi, nama ngajari rapoti. Asa anggia ho Bartolomo ni Roham sudia kana naik sulaw nami tu akatikin na nangro. Suak songoni Tuhan di minggu nami sadari okubwa kami tu adopam. Macai toro ruas ni huriam na di bagas sapar sahiton. Lumobi may Tuhan di amanami amang damanik. Amang igultom, inak siregar boru siahan, inak pangaribua boru hutagaol, inang opueksau di boru nanggolan. Asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti. Masih holope hami Tuhan lianomu kagajang yumur, lianomu hamalumon. Asanggia tu akatikin nang ro boy hami muse, rak marpungu marlas ni roh hamamuji pasangapoko. Alani Tuhan surdukot tangamu lebadiyai. Nagog pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhiti tangami tu hasa jalatari parhamalumon asako itu nasida asa tumibu bolok tanggal parsahitoni sa pamatang nasida tumibu hami tu hamarolopolo marlas ni rohama muji pasangapoko suak songoni Tuhan nang di minggu nanyon dia kamanami nanami ruas ni huriam namar ningot di ulang tahun nasida. Ulang tahun hatutubu doho parbagason nasida. Asiro hat Tuhan. Leam akka gajang yumur nang dinasida tu akatik kinanang ro. Pasu-pasu akan naniula nasida di belia doho di huta. Pasu-pasu keluarga nasida. Asa totong marlas ni roha nasida mamujiho. Doho mangulaw-ulaw na pinasahap di tonga-tonga ni keluarga nasida. Atok sahat tu tangam medang doho to dinami. Dongani ramoti hami tu hadia kapar dalanan ninggolunami. Iring togu-togu hami di sudia kadalanan eksidalan nami. Asanggia marhitisian itu halam hutadahami asidoh tolongi. Satokin na itu hamula bimahami. Homa tu hamad dongani hami di perdalanan. Pada wakabataba pada parmaran. Palas rohanami non. Boy pajupang doho takkan awawolong hami di bagas nami. Nang di tonga-tonga di bagas nami. Dongani ramoti pasu-pasu hami. Tuktuhi toktong roha doho pikiran nami. Asa saya masih hol hami. Romar pungu marsaur di bagas joromon. Jalo matuhan ilhilik pangiduan namion. Marhite-hite guarnya nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.